Ҫак кунсенче килте пулма тӑрӑшӑр. Чӑваш артисчӗсемпе блогерсен шучӗпе ку пӗрре те кичем мар. Артем, кил ая. Хальхинче эпӗ сана ҫӗнтеретӗп. Ҫук! Ну, ҫӳре-ха апла. Ҫуркунне ҫитет, кайӑк пур килет. Анчах курсан урӑххине. Туссем, пушӑ вӑхӑтра Чӑваш наци телевиденийӗ ярӑр. Унта сире интереслӗ концертсемпе передачӑсем кӑтартаҫҫӗ. Килте пулӑр.